Lah. Oh ini. Iya. Namanya si Manis. Mati. Bunting, bunting. Ini dari jauh, dari Jawa. Dari Jawa. Jawa. Dari Surabaya. Surabaya. Ya. Anaknya kan dia tiga. Mati atuh. Eh bunting lagi, Mat. Kagak nanyain kucing. Saya bukan anak ketiga, saya anak ke-1. Iya, yang satu mati. Mbah. Mbah. Ada apa, Cucu? Mbah. Iya. Oh, ini dari mana? Saya dari Jawa, Mbah. Iya. Dari Jawa. Iya, nyari bapak saya. Nenek, bukan mbah. Kalau di Jawa mah mbah ya? Iya. Di sini nenek. Ah, kalau di Jawa ini namanya Mbah Uti. Mbah Uti. Iya. Kalau di sini? Hah? Kalau di sini? Di sini apaan tahu? Apaan? Mbak Uti tuh ini nenek. Oh, nenek. Iya. Kalau di Jawa bukan jemblem loh ya, Bukan, bukan. getuk. Itu emak, emak, Kalau emaknya, getuk mah singkong, Mat. emaknya Mas, Mas, Mas. Ini curiga juga orang nyariin bapaknya kemari. Jangan-jangan anaknya si Dirman, Ima. Dirman. Heeh. Lu curiga aja lu dirawatin kagak apa kagak sama si Dirman, biarin amat. Ibu kan dia nyari-nyari kemari. Eh, Dia ada perempuan apa laki? Saya laki, Pak. Anu, Pak sama. Pak, Udah ketahuan ini bapak. Mbak, Mbak, sorry Mbak. Bukan ngomongin suaranya kecil. Iya Mbak, ya masih namanya malam, namanya masih anyak-anyak. Anyak-anyak. Minum minum cucu. Cucu, ngomong-ngomong si Pokat. Pak, ini sedang nih. Apaan? Si Pokatnya sedang sama Mamat. Pokat apaan sih? Sepatu. Mak, Oh, sepatu. lihat aja modelnya hampir sama sama si Mamat, Mak. Ininya. Dia mau nyari. Si Dirman nih. Tanya dulu jangan curiga aja, Ti. Tanya bapak. Mas, gak tahu dia nuntut bengkel apa nanti kan segala macam. Oh, itu cuma bengkel kayak gini. Mas, emaknya ya? Iya. Itu kalau di kampung saya emaknya nih namanya Angah Ho. Apa lo bilang? Angah ho. Angah Ho. Angah ho apa? Angah Ho. Angah ho apa? Hah? Udah deh, pokoknya tahu aja. Oh, ini orang-orang sawah. Orang-orangan sawah. Sawah sembarang. Nanti juga orang sawah. Sama Ini barusan bilang ngangah ho. Angah Ho. Oh, angah ho. Heeh. Iya. Bukan anak-anak sawah. Kamu tuh nggak boleh kualat sama mak begitu ya, Mak. Maafin, itu memang anaknya itu mau gandul. Iya. Bedok banget ngomongnya, Ti. Lu nih nyari siapa? Nyari bapak Bapak. kemari. Bapak saya. Jadi Oh. mak saya cerita, katanya bapak saya itu tinggal di Kampung Bengek. Si Dirman nih, Mak. Kalau nggak salah. Ya dengerin dulu, Ti. Lu curiga terus lo. Ya biarin saudara. Ini nuntut bengkel ya pasti ini nih. Baru mau ngontrak pakai takut dituntut. Bengkel. Ya bengkel-bengkel dong, bengkel bagus apa bengkel kayak gini? Mbah, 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 ributnya ditunda dulu dong, mbah. Ini dia nih susah jaganya. Lu nyari bapak lo. Bapak saya jadi lurah di sini. Di Kampung Bengek namanya siapa? Lurah bukan Dirman. Namanya Senen apa siapa itu? Eh, Selasa, Selasa. Kalau bisa Selasa. Rebo. Senin. Apa? Lurah kita kali. Kalau di kita mah namanya Pak Sanan. Nah, iya. Ya. Iya. Bener, bener, bener. Oh iya kan nggak beda jauh Senen sama Sanan kan? Iya. Lo anaknya Pak Lurah Sanan. Iya. Mak, yang gue tahu, Mak, kan Lurah mah cuman anaknya si Titin aja. Titin ya. Lurah anaknya cuma Titin atuh. Iya. Masa lurah ini anaknya dua baru lihat lo? Lah saya ini emak saya di Jawa. Jadi emak saya di Jawa, begitu saya lahir ceprot. Oh, jadi bunyi itu lahir ceprot gitu. Begitu saya lahir ceprot, saya dikasih tahu sama emak, bapakmu jadi lurah di Kampung Bengek. Oh, Mak. Itu. Diam-diam lurah kita punya simpenan ya. juga yang Punya. anak tuh. Punya stok Pak Lurah ya. Itu, Mak. Lah si Titin aja anaknya. Ada dia nih. Kalau gitu Pak Lurah ada ininya, ada simpenannya. Iya. Ada bini emposan. Bosan. Namanya bukan bini empasan, Mbak. Apa? Namanya set B. Set B. Iya. Apa itu set B? Kalau kaset kan ada set A, ada set, set B. B. Iya. Side A, side B. Side. Said. Oh, oh itu bacanya Said ya. Said. Tulisannya Side. Side. Tulisannya bacanya. Side A, side B. Coba. Said. Said. Lagi-lagi. Itu ngomong Ngomong side itu mesti rada monyong dikit. Monyong. Side. Lagi, lagi, lagi. Side. Kayak curut mah lu. Mak, biar disimpan bagaimana, lama-lama juga ketahuan. Ketahuan. Anak mah cari bapak. Ya pasti, Ti. Ada api tuh ada asap. Masa nggak ada apinya, ada asapnya dari mana? Iya, Ya sekarang ketahuan. Iya, kelihatannya kalem ya, lurah kita apa nggak tahu ya ada simpenan udah punya anak yang lain. Kalau anaknya kagak nyusul, kita nggak tahu. Iya. Bininya dua. Oh, udah di Jawa ya. Sekarang rahasia. Iya, sekarang. Jadi si Ade mau nyari. Nyari bapak saya, Mbak. Bapaknya. Oh, kalau gitu gini aja, Mat. Lu antar aja ke sono ke kelurahan nih. Kelurahan nih. Iya, di sini mana dia datang. Bawa ke sono biar Laporan dulu. ke Iya, sana, ada kan ada kelurahan Pak ya. RT, ada si Mali, nih laporin anaknya nyariin gitu, Pak Ah. Lurah. Sekarang juga nih. Iya, lu kapan lagi? Masa ntar habis lebaran ngawur. Iya. Eh, kalau di sini tuh mau makan apa? ya? Makan lagi. Kita juga lagi nggak buat makan. Ya kalau sekarang gitu nggak ada. Mamat ke kelurahan nih. Boleh Iya. juga, Bu, kalau Memet. ada acara makan-makan saya seneng. Iya, orang dibilang di sini gua belum masak. Pikirannya mau makan mulu, Met, lu. Jadi terus lu minta upah. Iya. Iya. Ya. Nih ntar ini kerja nih, nih, pelok orang nih, ya. Lempeng-lempengin ya. Gua suruh ngomongin pelek. Iya. Gua bisa juga kagak. Ayo dah, sekarang berangkat nih. Ke kelurahan. Iya, lu anterin, lu bilangin. Ah. Nanti gua bilangin Titin, Tin, lu Titin. punya saudara laki, Tin, gua kata gitu. Jangan dulu, Mak. Jangan gitu. Pokoknya rahasiain dulu. Siain. Tapi gua mah nggak bisa nyimpen rahasia apa tahu. Wah, Pengen bisa lu buka aja. Ember juga Udah, kalau sih. gitu. Ya. Udah lu antar deh. Ya. Hati-hati ya, Dek. Ah. Kalau umpamanya nggak ketemu, Heeh. kalau bapak belum datang, Iya. main-main boleh sama Mamat sini. Mama Iya, ya. Bantu-bantu ini buka-buka. Oh, Nambah-nambah ban. beres, beres, Ya. beres. Ya, Met. Ya. Eh, Met, Ah. Met. Ah. Mat. Iya. Met. Iya. Namanya siapa? Ah. Memet. Memet. Oh, Memet. Ini Mamat. Mamat. Iya. Nah, biasa kalau orang pendek begitu emang. Depan M, belakang T. Ayo dah, kita berangkat dulu ya. Assalamualaikum. Iya, anterin nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pareng, Mbak. Monggo. Pareng Bude. Si apa tuh pareng? Permisi. Oh, permisi. Pareng Bude. Monggo. Pareng, Mbak. Monggo. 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 Mak ngerjain ini deh. Gua mau masak dulu ya tuh. Tolong tuh bantuin si Mamat kesian. Gua ngerjain ini. Itu ya. Apa gua bisa, Ti? Bisa. Gua jadi dipanggil. Ah, udah makan. Lu. Gunting apa? Malu. Main di sini gue gunting lu. Ada si Mali. Ah, suka tidur sama Mali. Nongging. Neng. Dia nungging. Assalamualaikum. Ya. Assalamualaikum. Ah, tidur. Assalamualaikum. Tidur dah, tidur. Kula nuwun. Mat. Pak. Ini Roma. Ini abang lu, Mat. Bukan. Pengen ketemu. Duduk. Iya. Duduk, Met. Oh iya. Duduk, Met. Berdagangan. Bukan dagangan, bukan. Ini siapa, Mat? Pak RT. Oh, Pak RT. Pak RT bawa anak. Hah? Iya. Oh, iya. Aduh, Pak RT udah gede-gede kok masih ngedot sih? Mana dot? Ini? Oh, maaf. Ini Pak RT, saya mau laporan nih. Ada pengen ketemu sama Pak Lurah. Oh ini. Ah, ah. Iya. Namanya si Manis. Mati. Gunting. Ini dari jauh, dari Jawa. Dari Jawa. Jawa. Dari Surabaya. Surabaya. Ya. Anaknya kan dia 3. Mati atuh. Gunting lagi, Mat. Kagak nanyain kucing. Saya bukan anak ketiga, saya anak ke-1. Iya, yang 1 mati. Yang itu udah gede-gede. Iya, belum. Kalau ibu saya masih di Jawa, bapak saya katanya ada di sini. Iya, mana mau belang. Yang hitam putih. Dia mah urusan kucing ini. Dia kan ngebilangin ya. Kok anu? Hah? RT-mu kok konsletnya nih sih? Konslet. Pendengarannya kurang jelas. Oh iya. Anu bapak termasuk itu ya ahli THT ya. Oh.